Maka bila kada baniat, kada bapahala. Nah, jadi menghadirkan niat itu adalah sesuatu yang sulit dilaksanakan, yang paling susah. Banyak perbuatan-perbuatan baik yang sebenarnya bisa jadi pahala, tetapi karena kita ni kada meniatkannya itu sebagai suatu kebaikan, kada jadi pahala. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pasal kedua pada menyatakan menghadirkan niat ketika mengerjakan ketaatan. Ketahui olehmu, sesungguhnya siapa yang hendak mengerjakan ketaatan, walaupun sedikit sekali, maka hendaklah ia menghadirkan niat, dan yaitu bahwa mengkasad, menyenghaja ia dengan amalnya itu akan mencari keridhaan Allah Ta'ala, dan hendaklah niatnya itu bersama dengan amalannya. Dan masuklah dalam hal ini semua bentuk ibadah, yaitulah sembahyang. Sembahyang itu sudah nyata memerlukan kepada niat. Tanpa niat, sembahyang tidak sah. Puasa demikian pula, tanpa niat puasanya kada sah. Wudu, tayammum, i'tikaf, haji, zakat, sadakah, menunaikan hajat orang lain, menziarahi orang sakit, menghantar jenazah, memulakan salam, memberi salam, menjawab orang bersin, mengingkari kemunkaran, nahi munkar, menyuruh dengan kebaikan, memperkenankan jemputan, menghadiri majlis-majlis ilmu dan majlis zikir, menziarahi para ulama, memberi nafkah kepada keluarga, memuliakan tetamu, memuliakan sahabat-sahabat yang dicintai, menghubungkan silaturahmi, bermuzakarah ilmu, berbincang ilmu, mengulang kaji, mengajar, belajar, mutalaah kitab, menulis, mengarang, memberi fatwa, dan seterusnya. Nah, itu adalah semuanya ibadah tadi. Dan ibadah itu ada yang niatnya berfungsi untuk sah ibadah, macam sembahyang, puasa, zakat tadi, tanpa niat, tanpa sah, tanpa pahala, tanpa niat tidak sah ibadahnya, tanpa niat tidak sah ibadahnya. Ada pula ibadah-ibadah yang sah dilakukan tanpa niat, tetapi tidak ada pahala. Misalnya menjawab salam. Assalamualaikum, jar urang kan, kita wajib menjawab, waalaikumsalam, jar kita. Tapi kita kada berniat apa-apa. Nah, menjawab salam itu hanya sebagai menggugurkan kewajiban. tapi pahalanya kadada. Contohnya lagi azan umpamanya. Azan itu kada baniat sah azannya, tapi kada bapahala. Menafkahi keluarga, kewajiban. Nafkahi keluarga gugur kewajiban kita. Tapi kalau kada baniat, kada dapat pahalanya. Nah, jadi niat itu ada yang fungsinya untuk sah suatu ibadah, ada pula niat itu fungsinya untuk mendapatkan pahala. Sehingga perlu ia berniat untuk sah atau untuk mendapatkan pahala. Apabila ia hendak makan, minum, tidur, maka hendaklah dia berniat pada yang demikian itu untuk menguatkan badan atau marihatkannya, maistirahatkannya, supaya ia lebih cergas, lebih rajin, dan lebih kuat lagi selepas makan atau berihat, beristirahat tersebut. Begitu pula halnya apabila ia berkehendak untuk menjima istrinya, maka hendaklah ia juga berniat untuk mengekang hawa nafsunya dan memelihara dirinya daripada terjerumus ke dalam perkara yang haram atau memikirkannya perkara yang haram. Maka siapa yang tidak berniat pada segala perbuatan ini, maka pasti ia terluput daripada mendapatkan pahala yang sangat besar. Dan dalil yang menunjukkan perlunya niat dalam segala perbuatan ini ialah hadis "Innamal a'mal binniyat", yang bermakna sesungguhnya segala amalan itu diberikan ganjaran mengikuti niat. Maka hendaklah kita senantiasa berdoa kepada Allah Ta'ala supaya kita diberi taufik dan hidayah untuk berbuat demikian. Amin ya rabbal alamin. Jadi ada perbedaan pendapat antara mazhab kita Syafi'i dan mazhab Hanafi tentang berbuat kebaikan. Yang mana berbuat kebaikan itu secara spontan, yang kita kada sempat menghadirkan niat. Apakah itu mendapatkan pahala atau kada? Contoh tadi, orang beri salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Adalah kita lagi berniat, apa niat kita untuk mencari keridaan Tuhan, kada sempat lagi berniat kan? Karena spontan. Ada orang bersin, "Alhamdulillah, yarhamukallah," jar kita. Adalah kita berniat lagi menjunjung perintah Allah. Kada sempat lagi niat tuh. Nah, kalau Imam Syafi'i mengatakan bahwa kalau tidak ada niat, maka itu tidak ada pahala. Karena dalilnya innamal a'mal binniyat. Ada orang misalnya kena musibah, spontan kita tolong. Sempatlah kita berniat, "Sah ja aku menolong orang kecelakaan." Sempatlah, kada sempat lagi kalau. Maka bila kada berniat, kada berpahala. Itu mazhab kita Syafi'i. Nah, ada mazhab Imam Hanafi mengatakan bahwa yang demikian itu berpahala. Sebab sudah termasuk dalam niat awal kita sebagai seorang muslim yang menjunjung perintah Allah dan Rasulnya. Kan kita begitu balik, orang ini balik, begitu inya balik, dewasa, sudah umur 15 tahun, atau sudah bermimpi, atau sudah haid. Nah, di situ kan inya balik, di situ ada niat orang balik itu. Niatnya apa? Niat menjunjung, aku akan menjunjung perintah Allah dan menjauhi segala yang dilarang Allah. Itu kan begitu balik tuh ada niat. Inya waktu balik belum berniat, wahini berniat. Jadi waktu kita balik tuh mestinya ada niat. Misalnya hari ini umur sampai 15 tahun. Atau tadi guring, ihtilam, bermimpi, walaupun belum sampai 15 tahun. Nah, hendaknya saat itu berniat. Nah, aku mulai saat ini akan menjunjung perintah Allah dan menjauhi segala yang dilarang Allah. Nah, ini niat pokok. Nah, ujar Imam Abu Hanifah mengatakan kalau demikian halnya, maka sesudah itu dia berbuat kebaikan-kebaikan yang sifatnya spontanitas itu kada perlu niat, tetap berpahala. Tetap berpahala. Karena sudah ada niat awal waktu balig itu. Jadi waktu balig dahulu kada ingat, kada tahu pada kaya itu, nah, mulai wahini baniat. Nah, baniat dalam hati, mulai hari ini aku akan menjunjung segala perintah Allah dan menjauhi yang dilarang oleh Allah. Nah, lalu kena ada orang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Langsung kada baniatan lagi karena sudah ada niat dahulu. Itu pendapat Imam Abu Hanifah. Dan ini bagus ditaklid, kita ikut ke situ supaya dapat pahala amal kita. Karena kalau mendapat pendapat mazhab kita Imam Syafi'i, sesuatu nang kada baniat tuh kada ada pahalanya, karena innamal a'mal binniyat, itu dasar Imam Syafi'i tadi. Nah, lain halnya dengan nang mubah. Nah, nang mubah itu perlu niat. Kalau kada baniat, kada berpahala. Karena mubah itu kan kada perintah. Ini baik dari mazhab Hanafi, baik mazhab Syafi'i, sama aja, macam makan contohnya. Makan tuh kalau kita baniat, sahaja aku makan untuk memperkuat diri, mengabdi kepada Allah, sahaja aku makan ini untuk bisa mensyukuri nikmat Allah, sahaja aku makan ini untuk menunaikan hak badan yang perlu diberi makani, sahaja aku makan untuk menjunjung perintah Allah dalam Al-Quran, "Kulu, makanlah ulihmu, wasyrabu, minumlah ulihmu." Nah, bila kita baniat hendak makan itu, berpahala makannya. Bila kada, kada berpahala. Walaupun di waktu balig sudah baniat, itu kada sama dengan yang ibadah. Karena makan ini dasarnya adalah mubah. Makan ini dasarnya mubah. Guring sama aja jua. Guring itu pada dasarnya adalah mubah. Guring itu dasarnya adalah mubah. Kalau kita guring baniat satu, makin banyak niat, makin banyak pahala. Satu, guring supaya awak ni nyaman, sehingga kuat beribadah dibangunnya kena. Yang kedua, guring ini menunaikan hak tubuh, istirahat. Yang ketiga, niatnya umpamanya guring ini adalah menjunjung perintah Allah yang menyatakan bahwa setiap sesuatu itu ada hak yang mesti dipenuhi. Nah, guring itu haknya mata. Makin banyak niat-niat yang bagus, maka guring itu makin banyak pahalanya. Nah, menutup aurat, berpakaian. Berpakaian. Kalau menurut mazhab Syafi'i, nah, kita berpakaian, betapih, kan menutup aurat nih, berbaju. Kada baniat apa-apa, kada ada pahalanya. Walaupun berpakaian itu wajib, nah, karena menutup aurat. Tapi karena kada baniat, kada ada pahala. Mesti baniat memakai pakaian, menjunjung perintah Allah Ta'ala. Bapahala babaju, bapahala menutup aurat. Tapi kalau mazhab Hanafi, bila orang waktu balig itu sudah baniat, itu sudah, walaupun kada baniat lagi bapakaiannya, sudah bapahala. Karena ada niat pokok, niat asal. Perkataan-perkataan ulama pada masalah niat. Berkata para ulama ahli bahasa, ahli fikih, dan ahli usulil fiqh, perkataan innama adalah satu perkataan yang digunakan untuk al-hasr, yaitu menghinggakan suatu pekerjaan dan menafikan yang lain daripadanya. Itu innama. Innama itu artinya membatasi. Sehingga yang di luar innama itu kada masuk. Contohnya, hanya saja boleh masuk rumahku Pulan bin Pulan. Terbatas, nang kada disebut sesudah innama berarti kada boleh masuk ke rumah itu. Nah, itu innama. Innamal a'mal binniyat. Hanya saja amal itu dengan niat. Dan sebenarnya hal ini telah saya sebutkan di awal bab ini. Dan para ulama juga ada berkata, telah sampai kepada kami perkataan Imam Abu Yahya Habib bin Abi Thabit Muftil Kufah, yang merupakan seorang tokoh yang sangat pakar dan disepakati oleh ulama akan kedalaman ilmunya. Yaitulah ketika beliau ditanya, apakah amalan yang paling susah sekali untuk dilaksanakan? Lalu beliau menjawab, amalan itu ialah menghadirkan niat di dalam hati. Banyak perbuatan-perbuatan baik yang kita lakukan, tapi kita kada menghadirkan niat. Banyak perbuatan-perbuatan baik yang sebenarnya bisa jadi pahala, nah, kalau kita menghadirkan niat. Jam 6 kita punya pengajian, belajaran, sampai waktunya turunan ke pengajian. Tapi kada ada niatnya. Niatnya apa? Maka bila kada berniat, kada berpahala. Nah, jadi menghadirkan niat itu adalah sesuatu yang sulit dilaksanakan, yang paling susah. Banyak perbuatan-perbuatan baik yang sebenarnya bisa jadi pahala, tetapi karena kita ni kada meniatkannya itu sebagai suatu kebaikan, kada jadi pahala. Untung ada mazhab Imam Hanafi tadi. Nah, bahwa orang nang pada awalnya sudah berniat secara jumlah itu membantu mendatangkan pahala baginya. Kita sudah berniat umpamanya waktu balik atau imbah balik wahini berniat, saja aku mulai hari ini akan selalu menjunjung apa yang disuruh Allah, menjauhi apa yang dilarang Allah. Nah, kaina sampai jam 8 belajaran, kada berniat lagi turun tuh, kada ingat diniat lagi. Nah, sudah berpahala karena ada niat tadi dahulu sudah bertunggu, niat bertunggu. Nah, itu ngarannya ikhtilaful a'immah rahmatul lil ummah. Khilafnya para imam itu rahmat bagi kita. Itu rahmat bagi kita. Andai kata kada ada mazhab Hanafi itu, banyak kada berpahala lagi amal kita ini karena banyak kada ingat berniat. Sebenarnya kita berbaju berniat berpahala, kita berminyak harum berniat berpahala, kita berkupiah berniat berpahala, masang gelang jam berniat berpahala, masang cincin berniat berpahala. Nah, cuma susah menghadirkan niat. Cuma apa yang dikatakan oleh Imam Hanafi itu tergantung kepada hanya perbuatan-perbuatan yang baik. Kalau perbuatan yang sifatnya mubah, tetap sama aja lawan Syafi'i, kada berpahala jua kalau kada ada niat yang baik. Orang bank umpamanya azan. Nah, begitu inya azan, kada berniat napa-napa azan. Sampai jam 12 ari buka mik bank. Apa ada niat saja aku, apa kada ada dalam hati, kada ada. Tuntutan azan memang gugur. Karena pahalanya kada ada. Itu menurut mazhab Syafi'i. Nah, tapi kalau Hanafi tadi, kita umpat di situ, bergantung di Hanafi tadi, nah ada dapat pahala. Asal kita ada niatnya. Dan niat itu mendatangkan pertolongan Allah. Niat yang baik itu mengundang pertolongan Allah. Jadi kalau kita mulai sekarang misalnya, nah, beniat. Mun nang balum balik kada kawa beniat. Nah, niat tu mesti orang balik maka. Nang balik, nah, atau nang sudah balik. Nah, jadi beniat kita nih, beniat nah dalam hati nah, sajaku nah, mulai hari ini aku sampai aku habis umur, aku akan menjunjung segala yang disuruh Allah, kulaksanakan, niat di hati. Dan aku akan menjauhi segala yang dilarang Allah. Bujur-bujur niat tu, jangan iincaan. Niat tu bujur-bujur yakin dari hati. Mulai hari ini aku handak menjunjung apa yang disuruh Allah. Aku akan menjauhi yang dilarang Allah. Mulai hari ini. Bujur-bujur ja niat tuh. Itu mendatangkan madad, nah, pertolongan dari Allah. Niscaya kita akan dituntun, kita akan ditolong oleh Allah untuk selalu menjunjung perintahnya, menjauhi yang dilarangnya. Asal niat tadi bujur-bujur ja. Jangan tanggung-tanggung, bujur-bujur baniat. Jadi mazhab tadi urusan fikih itu, fikih Hanafi, fikih Syafi'i. Kalau orang nang, apa ngarannya, orang nang batarikat, orang nang baisi guru, nah itu guru sudah mewajibakan lawan murid tarikatnya ini setiap pagi. Setiap pagi itu ada apa ngarannya, musyaratahnya. Itu kalau seorang guru itu sudah menyuruh muridnya nang mengaji ini setiap pagi habis sembahyang subuh tuh bujur-bujur berjanji lawan diri, wahai diriku, kita bersyarat hari ini, kita berjanji bahwa kita hari ini, wahai diri, akan melaksanakan apa-apa yang disuruh oleh Allah dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah. Nah, ingatakan itu, wahai diri. Nah, itu setiap pagi itu kalau orang nang sudah mengaji tasawuf, mengaji sudah nang kitab-kitab tarikat tuh setiap harinya berjanji itu, berniat itu sudah. Bukan hanya waktu baliknya. Setiap pagi ada niatnya, hari ini aku akan menjunjung yang disuruh Allah, melakukan yang diperintah Allah, menjauhi yang dilarang Allah. Niscaya inya pada hari itu akan dapat pertolongan Allah, dapat kemudahan berbuat baik, dapat kemudahan menghindari kejahatan, asalkan niatnya tadi bujur-bujur. Nah, kena isuknya imbah sambahyang subuh kena kaya itu pulang. Isuknya imbah sambahyang subuh kaya itu pulang. Nah, jadi amun nang kaya ini inya, walaupun inya kena ada sepuntan berbuat baik, su nyata berpahala. Karena pagi tadi sudah berniat. Nah, jadi dari segi fikihnya itu Abu Hanifah sudah ada mengatakan niat. Kan kalau Syafi'i ini, mazhab Syafi'i ini, niat itu muqaranah bi fi'lihi, itu Syafi'i. Niat itu mesti beserta dengan perbuatan. Nah, kalau Hanafi itu niat tuh kada perlu beserta. Kada perlu beserta. Jadi kalau Syafi'i ini bila kita misalnya berniat hari ini nah, aku hari ini berniat siapa ada nang kesusahan akan kubantu umpamanya. Kena pukul sajam-jam ada orang kesusahan dibantu, kada berniat lagi, inya sudah berniat sajam tadi. Nah, itu Syafi'i kada berpahala karena niatnya terdahulu jauh pada perbuatannya. Karena Syafi'i ini adalah niat tuh qasdus syai' muqtarinan bi fi'lihi, menyengaja sesuatu beserta berbuat. Kita nak sembahyang misalkan, kalau Syafi'i mazhab kita sembahyang tuh niat mesti beserta Allahu Akbar. Nah, niat kita mesti waktu Allahu Akbar tuh ada niat. Nah, kalau mazhab Hanafi kada sarana. Kita di rumah gin cukup sudah, di rumah bebaju kan, nah, betapi, bekopiah. Hati ini handak ka langgar sembahyang juhur sudah nih. Niat sudah ngaran kita sampai ka langgar kena Allahu Akbar kada baniatan lagi. Karena di rumah sudah ada niat tadi bebaju handak ke mana? Handak ke masjid. Masjid apa? Nah, sembahyang juhur. Sembahyang juhur apa? Berjamaah lawan imam. Di rumah sudah ada niatnya. Jadi kena ke masjid, Allahu Akbar. Nah, itu mazhab Hanafi itu sah aja. Nah, Hanafi itu kada mensyaratkan niat itu beserta dengan perbuatan. Nah, makanya tadi kalau kita mulai balik sudah berniat bahwa aku menjunjung perintah Allah, akan menjauhi larangan Allah, sehingga setiap harinya dia berbuat kebaikan-kebaikan walaupun dia kada berniat lagi, sudah ada niat nang dahulu itu betunggu tadi. Nah. Nah, jadi menghadirkan niat itu susah sekali, susah sekali. Kita makan, ingat lagi berniat. Lagi parut lapar, yang dilihat pina nyaman, kada berniat lagi makan itu. Padahal kawa diulah pahala. Padahal makan tu kawa diulah pahala. Guring kawa diulah pahala. Berkata Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala, aku tidak melatih sesuatu yang lebih susah daripada niat. Ini mesti dilatih jua artinya. Dilatih, dibiasakan. Handak makan, baniat, minum, baniat, handak ke mana, ada niat, dilatih jua maka. Kada kawa kada dilatih itu. Karena mun kada dilatih, kada mau jadi. Kada mau jadi. Dan berkata Yazid bin Harun rahimahullahu taala, tidak susah niat itu kecuali karena sangat mulianya. Kenapa niat tu susah? Karena mulia. Nah, karena mulia. Apa hebatnya niat nitu? Sesuatu nang mubah bila diniati jadi pahala. Nah, kan luar biasa niat nitu. Sesuatu nang asalnya kada baharga diniati jadi baharga. Jadi apa, niat ini ngarannya kimia ussa'adah. Niat ini ngarannya kimia keberuntungan. Niat itu kimia ussa'adah. Kimia keberuntungan. Apa maksudnya kimia keberuntungan? Hal-hal nang kada baharga diniati jadi baharga. Sama nang kaya Karun. Nah, Karun itu orang kada baduit asalnya. Cuma dilajari oleh Nabi Musa kimia uzzahabiyah. Nah, Karun tu dilajari Nabi Musa, melajari Karun kimia emas. Nah, kimia emas. Karun tu dilajari kimia emas oleh Nabi Musa. Karena hidup sengsara Karun nih, miskin si Karun ini. Maka harat banar membaca Taurat, indah suaranya Karun. Nah, dilajari oleh Nabi Musa kimia uzzahabiyah, kimia emas. Nah, kimia emas itu cuma apa? Batu kah? Dijapa-japai batu, dititiupi, ditiup jadi emas batu nitu. Nah, itu ngarannya kimia uzzahabiyah. Karun dilajari Nabi Musa nitu. Begitu Karun ni bisa itu kimia zahabiyah, apa Karun ulah tarus amas. Batu ada busu-busu, bacaakan Karun jadi amas. Ada tanah pina karas, ambil Karun, bacaakan tiup jadi amas. Akhirnya rumah amas. Nah, jadi kalau ada kimia-kimia itu, maka niat itu kimia ussa'adah ngarannya. Nah, kimia keberuntungan. Dan kimia itu barang mahal. Oleh karena itu mahal, lalu sulit. Kada ada nang mahal tu mudah, kada ada. Nang mahal tu nyaman, nang mahal tu sulit. Nah, niat itu sulit karena mulia, karena mahal. Dan berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, hanya saja dijaga nama baik seseorang itu mengikut niatnya. Hanya saja dijaga nama baik seseorang itu mengikut niatnya. Kalau orang itu niatnya bagus, kalau orang itu niatnya karena Allah, nama baiknya kada akan buruk. Walaupun dicaci, walaupun dimaki, tapi tetap dia akan timbul. Tapi kalau niatnya sudah karena yang lain dari Allah, walaupun ia sedemikian rupa menjaga diri, tetap akhirnya ketahuan bahwa itu bukan karena Allah. Perlu diingatakan, perlu dicatat. Hanya saja dijaga nama baik seseorang itu mengikut niatnya. Mengikut niatnya. Bila niat kita baik, nama kita otomatis baik. Walaupun secara zahir mata kada baik, tapi niat kita bagus, tetap akan terjaga nama baik kita. Walaupun tasbih di tangan kada sing pisahan, walaupun tahajud siang malam, walaupun dahi hirang katuhukan sujud, tapi kalau niat kada baik, dipadahakan orang macam-macam kaina, napa apakah? Padahakan orang munafik lah, dipadahakan orang penjahat lah, padahakan orang pendusta lah. Padahal kalau secara zahirnya kada dilihat itu bagus banar, tasbih di tangan, orangnya pengaji, penuntut ilmu, sembahyang tahajud, berbuat kebaikan katuju. Tapi karena niatnya kada bagus, niatnya selalu ada dunia dalam setiap tingkah lakunya, akhirnya kada bagus, dipadahakan orang napa-napakah. Nah, kalau niat kita bagus, walaupun secara zahir akhlak-akhlak kita biasa-biasa aja, walaupun tingkah laku kita kelihatannya keduniaan, tapi niat bagus, maka nama baiknya akan terjaga sampai dia mati. Nah. Dan berkata ulama yang lain pula, hanya saja diberi seseorang itu mengikut niatnya. Allah memberi pahala kepada kita mengikut niat. Makin banyak niat baik, makin banyak pahala. Dan berkata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, aku bercita-cita bahwa orang ramai mengambil ilmu ini, ilmu fikih, daripada aku, sedangkan mereka tidak menyadarkan satu huruf pun daripadanya kepada aku. Imam Syafi'i ini, sidin tuh niat ada bahwa orang-orang itu mengambil ilmu dari sidin, tetapi orang kada akan menyandarkan ilmu itu kepada sidin. Niat sidin tuh bagus, menjaga agar terpelihara daripada hal-hal yang kada diinginkan seperti kesombongan, riya, dan lain-lainnya. Jadi artinya Imam Syafi'i itu beliau ingin orang-orang mengambil ilmu dari sidin, tapi kada memadahakan itu dari sidin. Itu niat nang mulia, nah, niat nang bagus. Nah, karena niat sidin itu nang bagus, sampai sekarang orang tetap mengatakan, berkata Syafi'i, menurut mazhab Syafi'i, padahal sidin kada mengingini itu. Nah, cuma Allah yang mengingini itu. Nah, jakanya mulai asa niat, nah, supaya orang kena mengambil ilmu dari aku dan mengatakan dari aku, bisa hilang mazhab sidin, kada sampai sekarang lagi. Dan berkata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, aku tidak bermunazarah, berbahas, berdebat akan seseorang dengan niat untuk mengalahkannya. Tetapi aku berkehendak bila aku bermunazarah dengan seseorang bahwa kebenaran itu nampak pada sisinya. Bila aku tuh di sini berdebat lawan orang, ini ulama bahari itu mujtahid, mujtahidnya berdebat pang. Karena berijtihad, ijtihadku bahwa ini hukumnya haram. Karena ada yang menentang, mana nasnya? Perdebatan tuh ada. Nah, ujar sidin, setiap kali aku berdebat, aku tuh berniat, berkehendak, mudahan nang bujur tuh orang. Mudahan kebenaran tuh ada pada orang. Nah, itu niat sidin. Dan beliau juga berkata, aku tidak bercakap dengan seorang kecuali aku berkehendak bahwa adalah senantiasa ia mendapat taufik dan kebenaran serta diperbantukan dan mendapat pemeliharaan daripada Allah Ta'ala. Mun kita berdebat, mudahan aku menang berdebat, pasti kaya itu kalo. Mudahan inya kalah, mudahan kita salah-salah membaca. Nah, Imam Syafi'i kada, beliau mengajarkan bahwa setiap kali aku berdebat, aku ingin bahwa lawanku itu timbul kebenaran daripadanya. Dan berkata Imam Abu Yusuf, murid Imam Abu Hanifah rahimahumallah ta'ala. Abu Yusuf ini murid oleh Abu Hanifah. Ibarat Imam Syafi'i itu murid sidin Imam Muzani. Jadi setiap imam mazhab tuh ada mempunyai murid-murid hebat, murid-murid yang top. Sehingga murid-murid yang top ini dianggap oleh para ulama berikutnya sebagai penyaring mazhab. Misal ada mazhab Abu Hanifah demikian-demikian, sidin berkata. Tapi mazhab itu, pendapat itu kada dikeluarkan oleh murid beliau yang istimewa macam Abu Yusuf nih. Maka orang-orang kada akan memakai Abu Hanifah itu. Setiap ada kabar bahwa itu mazhab Abu Hanifah, mesti dicek dulu Abu Yusuf, apa iya itu Abu Hanifah atau kada mazhabnya. Nah. Imam Abu Yusuf, murid Imam Abu Hanifah rahimahumallah ta'ala, berkehendaklah kamu dengan ilmu itu akan Allah Ta'ala. Artinya menuntut ilmu, mengajar ilmu itu karena Allah. Jangan karena nang lain. Bila karena Allah, samuaan dijamin Tuhan. Kehidupan dicukupi Tuhan, musuh dicukupi Tuhan, orang nang dengki dicukupi Tuhan. Bila kita menuntut ilmu karena Allah. Pengertian menuntut ilmu itu mencakup alimun wa muta'allim. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim. Pengertian menuntut itu artinya pengajar dan pelajar. Mun talibul ilmi itu lain lagi pulang nih. Talabul ilmi bermula yang menuntut ilmu. Hadis Nabi kan talabul ilmi. Nah, jadi bila penuntut ilmu itu sudah asalnya bujur-bujurnya menuntut ilmu agama ini karena Allah, kada akan tersia-sia, kada akan susah, kada akan menderita, asal niatnya itu karena Allah. Karena sesungguhnya, ujar Imam Abu Yusuf tadi, aku tidak duduk dalam sebuah majlis yang aku berniat padanya untuk berlaku tawadhu, kecuali aku telah mengatasi ahli majlis itu sebelum aku berdiri daripada mereka. Jadi Abu Yusuf ini setiap kali dalam majlis ilmu, beliau selalu merasakan bahwa beliaulah yang paling bodoh di situ. Beliau merasakan bahwa beliaulah orang yang paling hina di situ. Nah, setiap kali beliau berniat demikian, beliau selalu akan dihormati dan disanjung dalam majlis itu. Dan aku tidak duduk dalam suatu majlis yang aku berniat padanya untuk mengatasi mereka, kecuali terbuka segala kelemahanku. Bila aku ke majlis ilmu, baik mengajar atau belajar, aku merasa bahwa aku yang paling pintar di situ, aku yang paling alim di situ, merasa itu, pasti di sini tampak kelemahan-kelemahanku, pasti nampak kesalahan-kesalahanku. Nah, itu ya hadis Nabi, "Ma tawadha'a ahadun illa rafa'ahullah, wa ma tarafa'a ahadun illa wada'ahullah." Tidaklah tawadhu seseorang melainkan Allah tinggikan derajatnya. Tidaklah sombong, merasa tinggi seseorang, melainkan Allah hancurkan, Allah runtuhkan derajatnya. Nah, pasal ketiga pada menyatakan bahwasanya niat adalah yang menentukan balasan kebaikan atau kejahatan. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وعلمنا علما نافعا، وعملنا عملا مقبولا، ورزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، واجعلنا يا الله من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين.